Récite. 550 mètres. 2 T54-55, c'est le déplaceur de droite vers la gauche. Vous allez engager le premier à gauche. Tirez le scope. Pointez! Dégagez prêt. Faut stand-by. Tu stand-by, dis-lui. C'est quoi, faut que je te dise? Tantôt, on va être rendu de main, et c'est bon. Tu vas l'engager à la stand-by, ouais. Ils vont bien vite. C'est de quoi que ma cote, ok, c'est beau. Stand-by! C'est tactique en Nexi, les gars, c'est ça là.